Mae cynllunio yn un o'r materion yna sydd yn effeithio pob un ohono ni. Does gan rhan fwyaf bobl ddim diddordeb yn y broses gynllunio nes i bod yn effeithio yn hw, ac yn aml iawn mae'n rhy hwyr erbyn hynny. Wel, mae'r Llywodraeth Cymru yn cyflwyno bil sydd yn mynd i newid rhai gweddau ar y ffordd mae penderfyniadau'n cael eu gwneud. Yr awgrym ydy y bydd rhai penderfyniadau yn cael eu cymryd gan y gweinidogion yng Nghaerdydd. Bydd yna penderfyniadau eraill o bosib yn cael eu gwneud ar raddfa ranbarthol, er enghraifft ar draws y gogledd o'r hyd coridor yr A55, ac mae hynny'n codi cwestiynau wedyn ynglyn â y broses ddemocrataidd. Os ydych chi eisiau cymryd rhan yn y broses yma, eisiau ymateb i'r cynigion sydd yn y bil yna, mae'r wybodaeth i gael ar yn safle gwen i fel pwyllgor. Mae'r ymgynghoriad hwnnw'n cychwyn ar Hydref y degfed, ac felly mae'n awholiad i chi ymateb unau i'n sylwadau ni ar y safle we, neu wrth gwrs fe allwch chi'n mynd i weld eich aelod cynulliad lleol neu ranbarthol i drafod hyn sy'n digwydd a'r hyn sy'n cael ei gynnig gan y Llywodraeth. Dyna ni'n awyddus iawn i chi wneud hynny ac i dderbyn eich sylwadau. Diolch yn fawr iawn.